Assalamualaikum, Mak Datuak. Waalaikumsalam. Dunsanak ado nan batanyo. Di dalam carano tu kan ado siriah langkok tu, Mak Datuak. Dalam siriah langkok tu ado pinang. Nan manjadi tanyo di kito ka dunsanak ko, baa kok pinang tu ado di dalam siriah langkok tu? Baa kok pinang tu nan ado di sinan? A gunonyo, a aratinyo? Baiaklah, Mak Datuak, ambo mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau si pinang di dalam siriah langkok tu kan nyo ampek macam sabananyo. Siriah, pinang, gambia, sadah. Tambah kalau dalam carano, kalau siriah langkok kan ampek parkaronyo tu, siriah, pinang, gambia, sadah. Tambah isi carano, tambahnyo adolah timbakau. Dek Mak Datuak dunsanak batanyo masalah pinang. Nah. Kalau kito bisa bausaho mancaliak, Mak Datuak, pinang, antah kok ambo, di Mak Datuak atau di dunsanak lain, ndak tahu ambo doh. Sajauah ambo mamparatian, satiok basuo jo batang pinang, ndak pernah nan bengkok nampak ambo, Mak Datuak. Sudah tu ndak ado lo nan basuo ambo di tembak patuihnyo doh. Aratinyo, kalau kito baliak ka pangajian adaik istiadaik, adaik di Minangkabau, pinang ko pituahnyo banyak, panjang juo, Mak Datuak. Amponyo saketek ambo sampaian, ambo cubo manjalehan. Pinang nan luruih pulang pai, bapantang bengkok di tangah. Baa ka baa sampik iduik, basilang kayu bakuliliang, malilik aka di kida, bio-bio maadun-adun. Kacang miang manggagai pulo, bapantang di pinang nan ka bengkok, inyo ka tagak luruih juo. Aratinyo dima sajo nyo iduik, tatap nyo luruih, ndak pernah nyo bengkok doh, Mak Datuak. Aratinyo Minangkabau niniak muyang awak saisuak mancari, a namonyo ko, alam takambang jadi guru tadi, cako, alam takambang jadi guru, dipedomaninyo pinang ko ado keajaiban, ado keistimewaannyo dari Allah. Di siko ko, dek nyo luruih pulang pai, ndak lo basuo, pernah basuo di ambo doh, Mak Datuak, buahnyo di ateh palapahnyo. Aratinyo, kalau nyo babuah, tetap di bawah palapah. Intinyo bana, sabalun nyo babuah, upiah jatuah, salodang jatuah, baru nyo babuah. Nah, di siko ko, kalau ingin ka dalam, di siko ko lah nilai kejujuran digambarkan dek Allah di batang pinang tadi. Baa bana sampik iduiknyo, apo bana kondisinyo, tetap nyo luruih tagaknyo. Kalau awak larian ka diri awak masiang-masiang, Mak Datuak, namonyo iduik ko tantu banyak tantangan, banyak masalah nan ka diadopi. Apo pun kondisinyo, nan bana tu bana, Mak Datuak. Nan batua tu batua. Jan kuniang karano dek kunik, jan lamak ulah dek santan. Walaupun, ko maaf, Mak Datuak, walaupun paruik ko lah tibo di pungguang, kalitakannyo, Mak Datuak, nan jujur ko tetap. Ndak paralu jujur ka urang lain doh, dunsanak. Jujur ka diri awak. Kalau ndak batua doh, akui ndak batua dalam ati awak, barubah ndak batua tadi. Ijan lempar batu sambunyi tangan. Awak nan salah batuduah urang, bakambiang itaman urang. Nah, iko permintaan, iko bukan adaik ko, Mak Datuak. Adaik hanyo mangarajoan perintah agamo, jujurlah, jujur. Nah, jadi pinang ko lah mungkin niniak muyang awak saisuak dapek nikmat, rahmat dari Allah, diagiahnyo pikiran diarahkan dek Tuhan, pinang ko salah satunyo manjadi limbago adaik awak di Minangkabau. Tamasuaknyo dalam limbago adaik, Mak Datuak, karano maknanyo adolah kejujuran. Ndak bisa, Mak Datuak, kalau ndak jujur awak ka diri awak doh, ndak jujur awak ka diri awak doh, pasti awak ndak jujur ka urang lain. Kalau awak lah jujur ka diri awak, baa pun kondisi awak, di ma pun awak barado, pasti awak jujur. Mungkin itu, Mak Datuak, keterangan dari pinang ko. Kalau memang ado nan batanyo, dunsanak ko, mudah-mudahan ado manfaatnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.